kuidas tunned ennast selles olukorras ära? Oi, mul on kuu lõpus kontrolltöö. Ma usun, et ma võiks juba varem valmistuma hakata. Teeme näiteks iga teisipäev, siis on rohkem aega ja laupäeval. Panen kalendrisse ka. Ja paneme telefoni ka kirja, nii kui nii on see ju alati kaasas. Iga teisipäev ja laupäev. 15 minutit, siis ei võta ju palju aega. Väga õige! Ära jäta õppimist viimasele minutile ning jaga kodutööd väiksemateks osadeks. Planeerimiseks on palju võimalusi. Proovi erinevaid, kuni leiad töötava lahenduse. Korda tunnid, kui sa tahad tunnis magada. Kas mõttes magada? Sa ei viitsi ju kodus nii kui nii teha. Tee ikka kaasa. Okei. Oota, ma ei mäleta sellest teemast midagi. Ma õppisin seda juba kuu aega tagasi. Õnneks ma mäletan, sest meil õttame kaas. Aegajalt on vaja meenutada ka varem õpitud. See hajutab õppimist ja tulemusena püsib õpitu kauem meeles. Okei, kaks tehtud. Viimane veel. Appi, mida ta küll teeb? Õnneks ongi 15 minutit läbi. Miks seda ülesannet teed? See on eelmise tunni ülesanne. Aitab uut teemat unustada, et see järel seda meenutada. Unustada? Me ei tohi midagi ära unustada. Meenutamine aitab õpitud korrata. Tunni jagamine osadeks aitab õppimist hajutada. Vahepeal peabki unustama, et saaks meenutada. Nii tekivad närvirakkude vahel püsivamad ühendused. Nii pikk ülesanne. Teeks vahelduseks midagi muud, näiteks lõpetaks selle kunstisketši ära. See oli keeruline ülesanne. Teeb vahepeal mõned kõhulihased. Keskendumist toetavad ajupausid. Vahepeal peab aju unustama, olema hajus mõtlemise olekus. Liikuma kutsuv kool toetab liikumispauside tegemist tunnis. Kasuta võimalust! Psst! Kuidas sa kõike mäletad? See on õpistrateegia, hajutamine. Mis see veel on? Mäletate veel? Ära jäta õppimist niimasele minutile. Leia selleks endale sobivaim planeerimisviis. Meenuta aegajalt varem õpitud teemasid. Kasuta igat võimalust, mida koolis pakutakse, olgu selleks kordavad töölehed või mentorlusprogramm. Jaga õppimine osadeks, nii väldid tüdinemist ja kinnistad õpitud. Tee vahepeal pause, nii lased ajul mõtlemisest puhata. Koolitundides võid küsida liikumispausa.